Saa sya vilingi wa maũvoo. Wakatano wa ĩtukũ 1, mweinĩ wa katano, mwakanĩ wa 2026, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. We are here to celebrate the hands that mold our economy, the ingenious minds that keep innovating. Ruto kũtangaasa kwongela athũkũmi mĩsaala kwa kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa ĩana. 2027 ni William Samoei Ruto. The noise may command attention, but it cannot and it will never change reality. Atongoi kũweta kwĩanĩwa nĩ ũthũkũmi wa President Ruto maikũlya ene nthĩ kũmũsakũa ĩngĩ. Sisi watu wa Mwingi North hatuna shida na Wasomali, tuko na shida na wakora ambao wanaua watu wetu. Nzengũ kũweta vai kaũ katĩ wa Akamba na Asomali kũya Kĩtui, ĩndĩ nĩ kũminana na mbũlĩli ila syũvithũkĩa ene nthĩ. Na yu watethya mũndũ ĩ, ũsyokaa ũkamwanĩka, ũkaonanasya mũndũ nũmũtethisye, nũmũnengie mbasale wa kwĩka ata? Na Kĩsoi Mũnyao kũtũla mũtĩ mũmbunge Kĩvasũ kwa kwĩthĩwa ayaanĩka ala wamanenga mbasarĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye nĩtawa Betty wa Mwania. Lois Mwĩkali no kũtetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, silikalĩ nĩyongela athũkũmi mĩsaala kwa kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa ĩana, nayo koti yendaa athũkũmi mongelwe mĩsaala kwa kĩlungu kya 23 ĩũlũ wa ĩana. Wĩna woni wĩva ĩũlũ wa kĩla kyongelwa? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩvo twĩtha twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwatangaasa athũkũmi kwongelwa mĩsaala kwa kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa ĩana na kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kwĩ mũvĩa wa nĩma ta nzĩa ĩmwe ya kũolela athũkũmi mũkuo wa ngalama ya mĩkalĩle. Aneenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa athũkũmi kĩla kyatwaiwa sukulunĩ wa Chavakali kũya kaũntĩnĩ ya Vihiga, Ruto easya ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mathayũ kwĩ athũkũmi. Mũandĩki wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi, COTU, Francis Atwoli, nĩwakũlya Ruto kũkumbatĩlya mĩao ya ngwatanĩo sya athũkũmi, International Labour Organization, ĩla ĩlengete kũsiĩĩa athũkũmi mainyamaaw'a. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ wake nĩwaendeee na kũseũvya myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ, no kana kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ĩthingĩlĩla kana Kenya ĩ nzĩanĩ ya kwaĩlya mĩkalĩle ya Kenya. Ruto aweta kĩĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa athũkũmi Kenya kĩla kyatwaĩwa kaũntĩnĩ ya Vihiga. Across the country, jobs are being created in their thousands, a clear testament to the capacity of our economy to absorb labor and expand opportunity. It is for this reason that I commend the Central Organization of Trade Union for the choice of this year's Labor Day theme, and I quote, "We support the Northern Link, accelerating trade through the Rironi-Malaba Highway transformation." End of quote. The theme reflects a clear alignment with the government's strategic focus on infrastructure as a key driver of economic transformation, regional integration, and job creation. President William Ruto nĩwathingĩla kana agenda sya silikalĩ yake nĩ kwongela myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa kĩla sekta, no kana kũseũvya mĩkalĩle ya Kenya na kũalyũla maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Kazi ambayo mimi niko nayo kama kiongozi wa taifa letu la Kenya ni kazi ama nafasi mbili niko nayo. Ya kwanza ni kusimamia transformation ya taifa letu la Kenya. Kuna mjadala mkubwa hapa Kenya ya mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. And it is a good conversation that we are having as a nation. We are having a conversation about transformation. Has it happened or has it not happened? That is the conversation we are having. Beautiful conversation. At least we are not having a conversation about ethnicities. We are not having a conversation about religion. We are not having a conversation about other things. We are having a conversation about the transformation of our nation. And I want to say this on this Labor Day. Tunaweza kuwa na ripoti nyingi, tunaweza kuwa na headline nyingi, tunaweza kuwa na mjadala mkubwa mitandaoni na sehemu zingine, lakini bei ya mbolea ilikuwa 6,000, sasa ni 2,500. Tulikuwa na pengo kubwa ya walimu kuajiriwa, leo walimu 120,000 washaajiriwa. Minista wa maũndũ ma ũthũkũmi Alfred Mutua nake nĩwaweta kana silikalĩ ya oyu vandũ va myaka 3 mĩthelu nĩmamanthĩte Akenya myanya ya mawĩa milioni 6.2, ayongela kũweta kana Akenya nĩmaendee na kwĩthwa na wĩkwatyo na ũkwati wa nthĩ ya Kenya. There's been a lot of progress, and especially in the labor sector. Let me give figures, because figures don't lie, Your Excellency. Currently, the public service has employed 1.895 million people. You've created 1.895 million jobs. The public sector, for example, we've employed over 128,000 teachers. The county governments have employed close to 60,000 people. The housing sector has employed 640,442 people. Kazi Majuu has created 583,868 jobs as per yesterday. Francis Atwoli kwa ũvande wake nĩwamũkũlya President William Ruto kũĩkĩĩthya athũkũmi nĩmawakilishwa mbeange nthĩnĩ wa bondi ya NSSF, no kana kwĩthĩa na ũthei nthĩnĩ wa kũũngamĩa kĩnandũ kĩu. We kindly ask you to allow more workers and employers representatives to sit on the board. Say, for example, workers should provide four instead of two, and employers should provide four instead of two, so that we assist the CEO and his team to efficiently manage this workers' fund. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũneeni wa kũmũkũnĩĩsya maleve President William Ruto nĩwasumbĩka kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ wa athũkũmi kana Labor Day, vala atongoi me kĩvathũkany'o maelesya kwĩanĩwa kwoo nĩ ũndũ President wa oyu ũthũkũmĩte, maikũlya nĩ nthĩ kũmũsakũa ĩngĩ na kũmũtũnga kĩvĩlanĩ kwa ĩvinda ya kelĩ. O na ũu wĩ o vo, ũwĩtano nĩwaumw'a kwĩ ateti kwĩvathana na ũteti wa tene ũla ũtonya kũlikĩlĩĩla mawalany'o ma maendeeo na kũtia nthĩ ya Kenya vathũku. Daniel Mwangila na maũvoo asu. Kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya athũkũmi kana Labor Day kĩla kyatwaĩwa Vihiga, vaa siasa sya kũnĩa maleve na kũsoa ũkalĩko wa ũlei nĩsyasumbĩka. Atongoi ala me silikalĩnĩ maikathĩĩa mũno ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaelesya kana ena mũĩkĩĩo wa kana nthĩ ya Kenya yĩendee na ũsumbĩko ũndũ vaĩlĩte, ndakany'a atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei ĩũlũ wa kũlulutĩkya ene nthĩ. So we can have a conversation, we can have as many headlines as we want, but it will not change the reality. The reality is Kenya is changing. Tuko pamoja ama tuko pamoja bwana? Si ndio? Vile Bartimayo alisema, "Nilikuwa kipofu lakini sasa ninaona," we can point to real stuff that has changed in Kenya. And there is no amount of report, there is no amount of writing sponsored headlines that is going to change the reality. And I am determined, working with all the leaders in the Republic of Kenya, to change our nation. Nake mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi COTU, Francis Atwoli, nĩwaelesya kana ena mũĩkĩĩo mũnene wa kana kumana na ũthũkũmi wa mũsumbĩ, ene nthĩ onthe makamũsakũa ĩngĩ na kũmũtũnga kĩvĩlanĩ, ũneeni ũla waendanie na wa Musalia Mudavadi, ũla nake waelesya kana ũsakũaninĩ mũnene ene nthĩ makamũsakũa William Ruto na kũmũtũnga ĩngĩ kĩvĩlanĩ kwa ĩvinda ya kelĩ. And as I had painted out the picture that the economy has done very well, I know you have something for us this year and next year And these workers, all of them who went through here, they were indicating to you that this region and workers' constituency in the Republic of country are two term. For me, I am sure it is two term. I want us to be sure it is two term. Is it two term? Is it two term? So, kile sasa nataka tuzungumzie is not the aspect of two term. It is now the margin of that two term. What is going to be the margin of the two term? Hatutaki two term ambayo mtu ataenda kwa petition. Tunataka two term ambaye itapitia kwa debe, voted by the people with a resounding majority. Ona ũu wĩ o vo, wĩtano nĩwaumw'a kwa nzama ya ũsakũani mĩvaka IEBC kũsyĩmana na atongoi ala wawetera matwaĩĩsye ũteti wa tene na kũmosea matambya ma kĩ-mĩao. In any country where we have political turmoil or strife, it is workers, women, and children who suffer because they can't fly out. These self-proclaimed leaders of the opposition, they will run away. You will not see them here. And they must be tamed, be tamed by law. And this is the work of IEBC and our government to make sure that since we are not in electioneering period, you are busy developing this country. You are busy everywhere inspecting government projects, and some people are trying to mar the good work that you are doing. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ũla waĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nũmũsũngĩa President William Ruto kwĩtha aimwĩta mũkavila kwa kũneena kĩthyomo kya kwoo aiweta. Vau mũthenyanĩ wa ĩyoo, President onake nũnaneenie kĩkũũ ayĩĩa mbaĩ ya kwoo, aiweta ta mũkengani. Aineenea Kajiado East, Gachagua nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya silikalĩ kwĩkĩa mbĩnĩ mũnene wa mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa mauta wa EPRA, vamwe na mũandĩki aiweta kũkwatwa kwoo ta ũvathũkanu na mĩao aiweta ona ĩtina wa kĩ kyonthe, silikalĩ no yĩendee kũete mauta matavikĩe kĩwango. Aikũlya ene nthĩ kwĩkĩĩthya mainatũnga Ruto ũtongoinĩ. Annet Mumo nũkũelesya. Aineena kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kya mwene kĩvĩla wa kyama kya DCP kĩlĩonĩ mbunge kya Kajiado East, David Pasaina, Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũneena na kĩthyomo kya Kĩkalenjin kwĩ ĩyoo, ĩtina wa kwĩthĩwa President Ruto ethĩĩtwe aimũtũla mũtĩ na kũweta ta wĩna ũmbaĩ mwingĩ. Gachagua onake aiweta ũu ta ũmbaĩ. Juzi anapigia mimi kelele ati mimi na Uhuru Kenyatta tumeongea Kikuyu nyumbani. Sasa ukienda nyumbani uongeleshe Wakikuyu na wewe ni Mkikuyu, uwaongeleshe Kiingereza ama Kichinese, ni ujinga, si ujinga? What William Ruto has done is what everybody should do. Sasa mimi kama ni Mmasai nikuje hapa, iko haja niongeleshe nyinyi Kizungu? So yeye ameongelesha watu nyumbani vile sisi tunaongelesha watu. Alikuwa anasema ati mimi ni mkabila, oh, mimi nagawanya watu. Yeye ndiye mwenye kugawanya watu. William Ruto ametengeneza script for every region. Gachagua ĩngĩ nĩwatũla silikalĩ mũtĩ kwa kũmekĩa mbĩnĩ ovisa mũnene wa EPRA na mũandĩki mũvĩanĩ wa mauta, aiweta kana mavĩtyo ti moo kĩlingisinĩ kya mauta na vala watũla silikalĩ mũtĩ kwa kwĩtĩkĩlya mauta matavikĩĩte iwango ila syaĩlĩte kũetwa vaa Kenya. As we speak, kampuni ya Kasongo, ile mafuta substandard, amekubalia through the Minister of Industry and Minister of Energy and Petroleum, mafuta substandard iletwe nchini, of a lower quality kuliko ile ililetwa na wale alifukuza. Ameleta mafuta iko na sulfur ya 50 milligrams per kilo of sulfur. Wataalamu wameniambia excessive sulfur in fuel will translate into sulfuric acid. Sulfuric acid will cause corrosion to the slave cylinder of the engine, to the piston and the rings, and the vehicles within 3 months will start having a slow knock. Eventually, engine zote za magari ambaye itatumia mafuta Kasongo amelete, sitakuwa na knock. We are staring at a national crisis. Na mimi nataka kuuliza oil marketers, kwa nini mnakubali kudistribute substandard fuel ambayo itaharibu magari, boda boda, matractors, matatu, buses, itaharibu magari yetu? Gachagua nĩwakũlya Akenya mavikĩĩe kũitithũkany'a na maũndũ aa onthe kwĩsĩla kũmũvetanga Ruto kĩvĩlanĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka tũendete. But I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year. Mimi nitaungana na Wakenya wenzangu, Stephen Kalonzo Musyoka, Doctor Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, Justin Muturi, Cleophas Malala, Senator Ole Seki, Mohamed Ali, and other Kenyans of goodwill, Edwin Sifuna, Babu Owino, and together, together we shall liberate our country. We have no other country. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Mbunge ya kĩlio mbunge kya Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, Engineer Paul Nzengu nĩwaweta kana vai na kaũ katĩ wa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui na atũi ma mbaĩ ya Kĩsomali, ĩndĩ kaũ ũla wĩ vo nĩ wa kũmina mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe syĩvithũkĩa na kũaa ene nthĩ mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na kũthothea ũvungũlo wa mũuo. Aneena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ngai wodinĩ ya Kyuso, Mwingi ya ĩũlũ, Nzengu nĩwatũla mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe mayothotheea kĩmena katĩ wa mbaĩ ya Kĩsomali na Akamba, aiweta kana nĩmethĩĩtwe na ũneenany'a na abunge ma ngalĩko ya ĩũlũ ya Kenya kũmina thĩna wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe vo. Osea Kĩmanzi na livoti ĩsu. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ngai, Kyuso, Mwingi ya ĩũlũ, Nzengu nĩwaweta kana vai ũthũ kana kaũ katĩ wa ene nthĩ ma Kitui na ene nthĩ ma mbaĩ ya Kĩsomali, ĩndĩ kaũ ũla wĩ vo nĩ wa kũkita mbũlĩli ila ithĩĩtwe ikũaa ene nthĩ mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui, aiweta kana no mbaka ngamĩle ivetangwe kauntinĩ ĩĩ ya Kitui. Watu wetu wameuawa kule kwa Kamari. Na mimi nataka niseme ya kwamba sisi hatuna uhasama na Wasomali. Sisi watu wa Mwingi North hatuna shida na Wasomali, tuko na shida na wakora ambao wanaua watu wetu. Wale watu saba waliuawa huko kwa Kamari, tumesema ya kwamba wafugaji wa ngamia watoe ngamia zao Mwingi North, wapeleke North Eastern ama wapeleke Tana River. Sisi Ukambani hatufugi ngamia na hatutaki wafugaji wa ngamia huku kwetu. O wĩ o vo, Nzengu aitũla mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe mayothothea kĩmena katĩ wa mbaĩ ii syelĩ, aiweta kana mbaĩ ii syendeea na ũũmwe na ũtandĩthya wa vamwe ta tene, vate thĩna o na ũmwe. Kwa hivyo, wale watu wanataka kuchochea ghasia na kule, ati Wajir, Garissa, ati kuna vita baina ya Wakamba na Wasomali, hakuna vita kama hiyo. Sisi hata tumeongea na wabunge wenye wanatoka North Eastern, na wote tumekubaliana ya kwamba ngamia zote zitoke Mwingi North, zitoke Kitui County, zirudi huko na watu waishi kwa amani. Wale wanataka kufanya biashara, kama ni soko ya Tseikuru, mbuzi mingi zinatoka kutoka kwa hiyo area ya Tana River na North. Kavindanĩ kau, Nzengu aĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma kĩsio kya kwa Kamari Tseikuru kana silikalĩ nĩtwaie maovisa ma volisi kĩtuonĩ kya volisi kya kwa Kamari, na nĩkwĩthĩwa ĩyĩkĩa kĩtuĩ kya network ĩ mwamba na kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom kĩthitonĩ kya kũmina ũvungũlu wa mũuo isionĩ ii. We are not fighting Somali people. We are fighting thieves na wakora wenye wanaiba mali yetu na wanaua watu wetu. Na juzi nimeongea na Murkomen wakati hao watu wameuawa. Saa hii tunapoongea kwa Kamari kuna askari 30 of them ambao wameletwa, wako na OCS na wako na gari mpya. Nimeongea na watu wa Safaricom na hivi karibuni mast ya communication italetwa hapo ndio tuweze kudhibiti security pale na ndio amani ikae. Ile chakula iko kwa mashamba huko, hao askari watasimamia ndio tuweze kutoa hizo chakula kwa nini huko, kwa msitu huko. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kaĩ, Kyuso, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Wĩw'i mwĩanĩe nĩ kĩlungu kĩla President William Ruto ongelaa mĩsala nakyo kya 12% vandũ vala va kĩla koti ĩkwenda kya 23%. Wĩw'i mwĩanĩe na kĩlungu kĩla President William Ruto wasya athũkũmi maĩle kwongelwa mĩsala nakyo kya 12 ĩũlũ wa ĩana vandũ va kĩla koti ĩkwendekethasya kya 23 ĩũlũ wa ĩana. Twĩminũkĩlya maũvoo maitũ, no twĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndũkathi vaasa. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbũũnĩ, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. O ũndũ ĩvinda ĩvĩndũkĩte, now'o mĩĩle na mĩkalĩle yitũ ĩvĩndũkĩte. Mowau namo yu mayũsakũa yĩka, kuma mũtambũko, sukalĩ, mowau ma ũsyai, na nzĩa ya mwana na angĩ maingĩ nĩmekathĩĩie. Ĩndĩ ndũkemakĩe, nũndũ Doctor Kitusawa na Nature Vital Wellness Center nĩmekĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya nĩwakwata ũvosyo. Ndawa sitũ nĩ natural, syĩyingwa side effects, nĩ mbĩkĩe ũkunĩkĩli na ikathianwa. Tũyĩũkũkimĩa mĩtĩ, thokea kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku, wĩkwatĩe ũiiti kwĩ tene, kwona ndakĩtalĩ na kũthimwa nĩ mana. Ĩĩ, ndũkũĩva kĩndũ. Machakos, twĩ Asante House, first floor, opposite Soso Center. Mombasa Road, twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Tala Town, twĩ Kiamba Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ Rubis Petrol Station. Emali Town, twĩ va Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa tene wa Mbooni, Michael Kisoi Mũnyao, nĩwamũtũla mũtĩ mũmbunge wa oyu wa Mbooni, Erastus Kĩvasũ, kwa kĩla ũkũweta ta ũkũanĩka ene nthĩ kavindanĩ kala wamanenga basarĩ. Aiweta kana ti ngenda ya mwene nthĩ kũlatya basarĩ. Kisoi aneena ũu kavindanĩ kala ethĩwa aikomana na ekali ma Sakai kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni, aimwenda Kĩvasũ aeke kũmũvũa President ĩvindanĩ mũlati wa kũseũvw'a kwa lelũ wa kuma Tawa kumĩla ĩtanginĩ ũendee na kũminũkĩlĩlw'a. Aiweta kana nĩvatonyeka mĩlati ĩĩ ĩkalea kũtwaĩĩw'a kethĩwa ndeeka kũmũkima President William Ruto. Titus Makau na maũvoo aa. Mũyumbe ũũ wa tene wa Mbooni aineena na ekali ma Sakai nĩwaumya ũkũlyo kwĩ mũyumbe wa oyu wa Mbooni Erastus Kĩvasũ Nzyoka aeke kũtangaasa ene nthĩ kavindanĩ kala wamatethya, aiweta kana vai mũndũ wĩ vata na thĩna. Yo mũndũ anengawe mbasarĩ etonya? Ithyonthe andũ ala twĩ vaa, keka nĩ wendi witũ, vai mũndũ ũnewa mbasarĩ. Tũnengeawa mbasarĩ nĩkwĩthwa nĩkĩtĩkĩte ata ĩ? Nĩtĩvinyĩĩwe. Na yu watethya mũndũ ĩ, ũsyokaa ũkamwanĩka, ũkaonanasya mũndũ ũũ nũmũtethisye, nũmũnengie mbasarĩ wa kwĩka ata? Wanenga mũndũ mbasarĩ ndũeke ũmũatĩĩsya, ũimumya ngũa kũu andũnĩ. Ona ti ela tatimanya andũ ala manengiwe mbasarĩ na. Kana nata ĩ? Eko kwĩ mũndũ wendete ũkya? Kwĩ mũndũ wendete kũanĩkwa itethw'a? Na ko mbesa syake syumĩte mũvuko na mbesa sya serikali. Aeka ũtwanĩke andũ maitũ ma anengane mbasarĩ, nũndũ mbasarĩ ĩno nĩ koti witũ na mbesa sitũ. Kana mwasya rende? Ĩndĩ mwĩie na koti ndeyanĩka andũ. Kwĩ mũndũ ũnengawe mbasarĩ ayenda. Na ĩndĩ watũnengie andũ mbasarĩ, eka ũthi ũtwanĩke andũ maitũ kũya sokonĩ. Vau nĩtwaĩwana nesa? Vai mũndũ wendete kwanĩkwa vandũ aitethw'a. Kana nata? Na ndinasya ve ũseo ũte, ona serikali ndĩanĩkaa masyĩtwa. Wathi Mbumbuni ũkethĩa masyĩtwa mekĩtwe notice boardinĩ maandĩkĩtwe wa andũ ala meũnewa mbasarĩ. Nĩkĩ? Na yu wĩkua andũ kũu yendaa mathikonĩ, wonanasya mbasarĩ. Wonanasya mbasarĩ kũu ya kwĩkata. Tenda tĩmwĩie wĩ ũsu, naekane aw'o. Ũngĩ Kĩsoi nĩwamwenda Kĩvasũ aeke kũmũvũa mũsumbĩ ĩvindanĩ yĩĩ mũradi wa ũseũvya wa lelũ wa kuma Tawa kũthi ĩtanginĩ ũendee na kũminũkĩlĩlw'a. Aiweta kana nĩvatonyeka mĩradi ĩla ĩminĩte na kũvĩtũkĩthw'a Mbooni ĩkalea kũtwaĩĩw'a ethĩwa ndeeka kũmũkima President William Ruto. Yo nenda ũmũkũlya atĩĩ, nĩmwĩsĩ ũndũ tathĩnĩaa lelũnĩ ũũ? Ona ndũnathela, ĩyo nĩ na mbele nzitĩ ĩkwamĩte vaya na mwe. Vaya Kaumonĩ, ve syao syĩ vaa, ingĩ syĩ vaa kwa Mũloka, ingĩ syĩ vaa kwa nthĩ, kya nthĩi, ingĩ syĩ vaa ona inathela. Mũkamba aisye weteele ndeka ata? Ndakusaa. Na wovetye ndeka ata? Ndakoaa. Yu tendee na ũseũvĩwa syao ithele, tume thĩnanĩ, naku ũkwetwe ũtwĩa Kasongo enũke. Enũka na ĩ kyao nĩ mũtumine. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Sakai sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Nzama nene ya kũnengane ũtao kwĩ ndĩni ya Kĩislamu ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Sheikh Juma Ngao nĩyamakũlya Akenya ala maũsuisye kũkwata ivandĩ kũsyosa nĩ kana meyandĩkĩthye ta akũni ma kura nĩ kana kwĩkonĩa na ĩseso ya ũsakũani mũnene ũkĩte. Aineena kĩkalonĩ na andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Mombasa, Sheikh Ngao nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ nĩũvikĩĩa na kũkitana na wingĩ wa ivandĩ isu maovisinĩ ma kwĩyandĩkĩthya. Angelina Mose kuma Mombasa nĩ mũandĩki witũ. Kwĩanana na Sheikh Juma Ngao, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya kũnengane ũtao kwĩ ndĩni ya Kĩislamu, KEMNAK, nĩ kana vena vata wa ene nthĩ kwosa ivandĩ na ila ilivotĩtwe kwĩthwa syĩ mbingĩ maovisinĩ ma kwĩyandĩkĩthya. Kwa hiyo tunaomba, kama ulijisajili, tafadhali tenga wakati uende kituo cha kujiandikisha kitambulisho na uchukue ID yako. Kuna over half a million identity cards ziko vituoni, wenyewe hawajakwenda kuchukua vitambulisho hivyo. Na ujue kama huna ID card, huwezi ukapiga kura. Kama hupigi kura, awekwe rais mbaya au kiongozi mbaya, utakuwa umechangia. Yatakiwa upige kura kuchagua viongozi wazuri ambao si waongo, si waizi, si wafisadi na hawana roho katili. Na hilo utaweza peke yake kuondoa viongozi wabaya na kuweka wazuri ikiwa una ID card na una kadi ya kura. Nĩwaweta kana kwoswa kwa ivandĩ ii kwĩthĩwa na ĩvuso yĩ mwanya ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kwĩ ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmasenzya ũtongoi ũla wĩvo na kũsakũa ndongoi sya wendi woo ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Tunaomba wakazi wa Kwale County na kaunti zote Kenya, Waislamu na Wakristo, haswa vijana, kwenda vituoni na kujisajili kama wapiga kura. Vijana wa taifa hili ni wengi kuliko wazee. Na simaanishi wazee wasipige kura, wazee wachukue kura, lakini vijana vile ni wengi, karibu 65% ya population ya Kenya, tunaomba vijana mjitokeze vituoni na kukata kura. Kavindanĩ kau, nĩwakũlya syama sya kĩũteti kũnenga ndaĩa demokrasia ya Kenya na kũekana na mĩtuo ya kũmalasimĩthya kana kũtũmĩa nzĩa itaĩlĩte kũmaandĩkĩthya syamanĩ sya kĩũteti na ila matakwenda. Kwa nini tufanye mambo haya mapema sana na wakati wa kura bado? Lakini kwa nini ukamrejiste mtu kwenye chama ambacho hiari yake anayo mwenyewe? Anataka kumchagua mtu anayemtaka, anataka chama anachokitaka, ni hiari ya mtu mwenyewe. Si lazima wewe uende ukamfuate, umshawishi na kumrubuni ili apate kukupendekezea wewe uwe ni mpigaji kura wake. Hicho ni kitendo ambacho hakistahili. So we call upon the members of the public, please do not give your ID numbers out, nor your any other personal details out to any person who tells you that they are going to help you meet a honorable ama mheshimiwa yoyote. There is no such exercise. This is a very fraudulent exercise which is going on. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. We wĩ mwĩanĩe nĩ kĩlungu kĩla President William Ruto waasya athũkũmi nĩmongelwe mũsaala kya 12 ĩũlũ wa ĩana vandũ va kĩla kotu ĩtĩtye kya 23%. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Mũtongoi TV, yĩu nũndũ ũmwe nĩ ĩlovoto ya kĩw'ũ ũkanganĩ. Kĩlungu kĩĩ kĩyananw'a na ngalama ya maisha ũndũ ĩkwambata kĩla ĩvinda. Nĩ Nzioka Patrick wa Kauti Kathiani sub-county. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV mamongele lakini ndakasye two term, etwa Captain wa Ikanga Albana Musyoka. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Lois Mwĩkali nĩwe wandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko.